Hola, muy buen día a todos. El día de hoy les traigo un teclado mecánico de la marca Corsair. Este teclado es el K95 RGB en su versión Rapid Fire. Esta versión, bueno, lo que tiene en especial es que las teclas Cherry que tiene es lo que sea la versión Speed. Y bueno, esta tiene una ejecución de la mitad de distancia que las teclas Cherry normales. Sí, así que bueno, es un teclado bastante ágil. Y aparte, bueno, lo importante de este modelo del K65 es que es un teclado bastante compacto. Ahorita vamos a revisar, hacer el desempaque, revisar qué es lo que nos incluye y a lo mejor ver rápidamente el tamaño del teclado a comparación de un teclado mecánico de otros modelos. Por ejemplo, en este caso pues, podremos verlo contra el K95, bueno, que es obviamente un teclado mucho más grande. Bien, para empezar el desempaque vamos a dirigirnos a la parte lateral y bueno, aquí vamos a abrir rápidamente. Tiramos la parte que cubre este empaque. Bueno, vemos que es de un cartón bastante simple. Y bueno, aquí ya podemos apreciar, ya se ve lo que sería un poco de lo que nos traerá este teclado. Vamos a retirar. Aquí ya está el pequeño teclado, que en verdad se me hace muy simpático, se me hace una muy buena opción para gente que tiene necesidad de movilidad. Vemos que tiene algunas teclas intercambiables, que es WSD y el query completo. Y bueno, también una herramienta para sacar los keys muy fácilmente. Y bueno, aquí ya nada más vemos que se encuentra el manual de usuario junto con su póliza de garantía. Y bueno, aquí en cuestión de la caja, bueno, ya no hay nada más. Y vamos a retirar un poco esto. Y bueno, vamos a ver lo que sería rápidamente el reposamuñecas. Bueno, vemos que eh, muy compacto. Si tienes la posibilidad de el espacio ponerlo, es muy cómodo. Ya para movilidad, bueno, creo que no es tan necesario pues, que lo estés cargando en todas partes, pero bueno, el sistema que tiene para montar y desmontar es bastante sencillo y muy fácil de usar. Ahora vamos a irnos directamente hacia el teclado. Vamos a retirar lo que sería un, la bolsa protectora. Y bueno, podemos ver que aquí el logo de Corsair tiene otro protector. Y bueno, podemos ver el teclado que en realidad es genial, ¿no? O sea, es muy pequeño, es muy compacto, es muy liviano, lo podemos maniobrar muy fácilmente. Aquí tenemos, bueno, la parte trasera, las configuraciones de BIOS, un puerto USB, que bueno, podemos ver que se conectan dos al equipo. Aquí en la parte superior tenemos para bloquear Windows, para silenciar el audio, ya sea subir y bajar, silenciar el audio y la iluminación. En este, bueno, podemos ver que, bueno, no hay tecla en español, es en inglés. Y aquí también podemos apreciar que están sus cherries, que son gray o grises, que son las speed. Y bueno, en realidad pues no hay más en el empaque, pero bueno, vamos a hacer una rápida comparativa de tamaños con lo que sería otro teclado. En este caso tengo aquí disponible para mostrarlo el K95 RGB Platinum. Y bueno, vamos a ver ahorita el espacio para que vean, bueno, la diferencia, ¿no?, de tamaño. En realidad es bastante, ¿no? No sé si se puede apreciar lo que abarca un teclado de otro, ¿no? Si lo ponemos uno sobre el otro, bueno, es bastante notoria la diferencia, ¿no? O sea, es un teclado para personas que tienen necesidad de mucha movilidad. Y bueno, pues este teclado es el ideal, ¿no? El K95, bueno, aparte digo, el K65, perdón, aparte bueno, puedes tener todas las capacidades de un teclado mecánico y con el nuevo Cherry Speed, que en realidad es bastante ágil, ¿no? Y bueno, por el momento del desempaque sería todo. Estén pendientes a nuevos videos que yo pudiera subir y a mis redes sociales. Ahí también estaré publicando algunas noticias o nuevas notas o videos que esté subiendo
ya sea por YouTube o por esas plataformas. Muchas gracias a todos y que tengan un excelente día.